Óame. ¡Papi! ¿Qué, ¿Cómo hombre? llamaste al señor que venga a arreglar esto? Usted que yo voy a llamar a ninguno, no es que yo soy el propio. ¿Qué vas a saber Ah, tú? yo sé arreglar de todo. No es que yo hice un curso en el Bueno, SENA. yo no sé. ¿Qué? Espérate un momentico ahí donde va a acabar tú. ¿De qué? Que me vaya el diploma para otra parte. Sí, bueno. Hombre, ahora verás tú. ¡Ay, mi madre! Eso es un pan. No, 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 no.